What's up Flow Lovers, jumpa lagi dengan gua Andi Liao dalam channel YouTube gua GoFlow. Pada kesempatan kali ini saya sedikit sangat excited. Kenapa? Karena paket yang telah saya tunggu-tunggu telah datang. Lihat ini. Ada cutter Rp1.000. Berarti kita akan membuka sesuatu. Apa itu? Yuk kita lihat cuplikan yang satu ini. Oke, Flow Lovers, udah lihat cuplikan tadi kan? Akhirnya barang gua datang juga dari Lazada. Sekarang waktunya kita unboxing tripod ini. Yuk, mari kita buka dari bawah-bawahnya dulu. Pakai pisau cutter. Oke. Oke, Flow Lovers, setelah saya buka tripod ini, ternyata mereknya GoPro X888. Kalau dari segi ukurannya tidak terlalu besar, tapi dengan keringanan tersebut dia mampu menopang sekitar 1 kilo berat kamera. Dan fungsi dari atas ini memiliki hidrolik untuk mengukur keseimbangan rata dengan tanah. Dari segi ini pemutar dan putar atas bawah. Fungsinya untuk mengambil gambar jadi lebih teratur dan memutar dengan kecepatan yang sama. Nah, dari ini ringan, mungkin dari baja ringan atau besi ringan. Baru bawahnya bisa dibuka seperti tadi di gambar ya. Bisa perbesar sekitar 1,2 meter lah, Flow Lovers. Sekarang kita tutup ya. Oke. Seperti ini. Sekarang nggak perlu pakai kotak lagi untuk naikkan kamera apabila ingin posisi yang tinggi. Sekarang kita menggunakan tripod.
untuk kamera dan HP, jadi bisa merekam dua arah. Jadi vlog lovers lihatnya makin menarik dan nggak bosan. Oke, sekian dulu vlog lovers. Kita kembali ke kamar. Yuk. Oke vlog lovers, setelah melihat review dari tripod GoPro 888, berarti sudah waktunya kita untuk berpisah. Terima kasih telah menonton channel saya. Jangan lupa subscribe, jangan lupa like, dan jangan juga lupa untuk share ke teman-teman. Tolong bantu saya. Terima kasih kepada kalian semua. Bye, waktunya kita berpisah. Ya mau gimana lagi, untuk tambahan cari makan